Gumoti hangkhorni bising khopjaknai Korbuk sub divisional level ni field 44 Kokborok sal tini palaijakha rally khaimani bisingtwi tei koklam pandani bisingtwi. Tini rally tei koklam panda khaimani bisingtwi songchajak pandao narwai wngwi thangwi manjagwi kha tongkha SDM tei hoda hamkrai samung tangnai Bishal Debbarmani twijlmung bai, Bishal Debbarmani manjakmung bai juda juda adongrok. Pandao Kokborok kokni hamkrai rwgwi kok salaikha, hamkrai wngmani kok tei teibo nangwi tongmani hamkraini kok. Korbuk Panjihakni chini principal borom gwnang Kartik Debbarma sir, tei chini block ni adhikari rok bo tongo. Naidi, tinini sal chwng tangwi special hin. Tini chini bukung barani tongthokmani sal, chwng joto sara Tripura o chwng celebrate khlaio. Omo simi ya, jara chini India ni, Tripura ni baire, India ni baire tongnai borok bo tinini sal